Ben Ali Ağakubat, işte Zeynep'in babasıyım. 2006'dan beri bu hastalıkla baş başayız. İşte bir türlü tedavisi bulunamadı. Her zaman birkaç sefer arkadaşlarla Ankara'ya gidip geldiğimizde tamam işte biz araştırıyoruz. Biz bu hastalığı bulacağız. Neden kaynaklandığını bulacağız. Araştırma yapacağız. Bir türlü araştırmalar yapılamadı. Mesela lösemi hastaların durumu şu an da çok iyi. Yani bütün şeyler hemen bulunmuş hasta. Neden kaynak bakımı olsun, Ankara'ya gidiş gelişler olsun. Yani şu anda lösemilerle devlet fazla ilgileniyor. Yani ilgilensin ilgilenmesin demiyoruz. Ama bizlerle de ilgilensinler. Maddi olarak demiyoruz. Sadece bu hastalığın neden kaynaklandığını, aşıdan olup olmadığını bu bir araştırılsın. İşte biz her gün bunlarla baş başayız. Hiç iyi bir günümüz geçmiyor. Oğlum biz de bekliyoruz işte devlet hükümetimizden. Mühim olan bu hastalık neden kaynaklandığını. Bir türlü doktorlarımız teşhis koyamıyor mu? Teşhis koyamıyor, hiç koyamıyor. Teşhis koyuyor da hocam neden kaynaklandığını söylüyoruz. İşte yani dille değerler aşıdan olduğunu söylüyorlar. Ama bir türlü resmiyette dökemiyorlar yani. İşte bu bilmiyorum. Nasıl olacağını da bilmiyorum. Zaten gün gittikçe arkadaşlarımız çocukları yavaş yavaş hep kaybettik. Şu an 2006'dan beri tanıdığımız kişilerin çocukları en 30'a yakın kişi olduğunu biliyorum. Hepsinin taziyesine de gidiyoruz. Çünkü artık hepsi bir aile gibi oldu. Bir türlü bilmiyorum. Yani günümüzün nasıl geçtiğini hiç bilmiyoruz. Hep sıkıntı. İşe gidiyoruz aklımız evde. Köye gidiyoruz aklımız evde. Yani bir adım attığım gibi hep aklım evdedir. İşte acaba durumu nasıldır? Tabi Allah'ın verdiği bir şey. Ama doktorlarımız da desin ki bu hastalık bundan kaynaklandı. Şu an mahkemelere zannedersem mahkeme açamıyoruz. Yani onu birkaç sefer arkadaşlar başvurdu. Kendim başvurmadım da. Yani mahkemeye başvurduğunda da herhalde olumsuz red geliyor. Bunu ne yapacağız? Vallahi bir türlü bir çare bulamıyoruz. Yani şu an yetkililerden tam olarak ne istiyorsunuz? Sağlık Bakanlığı'ndan, valilikten. Hastalığın en öncelikli neden kaynaklandığını istiyoruz yani. Sağlık Bakanlığı bir açıklama yapsın ki bu hastalık bundan dolayı bu çocuklara musallat oldu. İşte aşıdan olup olmadığını bir ara herhalde İsa abiyle herhalde bakanla görüşmüştü. İşte sizi tarafsız bir şeye göndereceğiz, laboratuvara göndereceğiz. Herhalde Avrupa mı öyle bir şey. Dedi o da raflarda kaldı. İşte bir türlü bir şey yani artık yani söylemeye gerek yok zaten. Her gün bunalımdayız. Vallahi ne yapacağımızı bilmiyoruz. Yani kimse demesin ki çocukları kameraya vermişler ki para için. Onun için değil, hiç de değil. Biz kısmetimize de razıyız çok şükür. Ama bir tür hastalık için yani gün gittikçe zaten gerileme oluyor. Hiçbir ilerleme olmadı. 5'in 11. ayında tanık oldu. Tanık olduktan sonra götürmediğimiz yer kalmadı. Sonuçta SSP tanı koydular. SSP'nin ne olduğunu bilmiyorduk. Burada hocalarımız vardı Haran Üniversitesi'nde. Hocam SSP ne? Bize dediler ki SSP kızamık aşısından kaynaklanan bir şey. Kızamık aşısı nasıl? Dedi bunlara tek doz aşı yapılmıştır. Halbuki biz elimizdeki belgelerimiz her iki aşıyı olan kartlarımız var. Birinci doz ve ikinci dozu da yapmışız. Sonra baktılar ki SSP seyri yükselince dediler bozuk aşı. Bozuk aşı nasıl yapılır? Dediler ki bilim adamı çıktı dedi bozuk aşı dedi. Kızamık bozuk aşısı sanki bir su. Bir suyu nasıl kendine enjekte edersen insanlara zarar vermez. Bazı kesimler bize dediler tek doz değil, iki doz değil, fazla doz. Türkiye genelinde 21 insana bir deneme mahiyetinde yapıldığını belirtildi. Şimdi biz bu kaynağa da ulaşamıyoruz. Kimin dediğini, ne şekilde, niçin denildiğini biz de onu bilmiyoruz. Tabi ağızdan ağıza. Sağlıkları için en son
bir proje üretildi. Biz Şanlıurfa, Diyarbakır, Batman, Van, Şırnak, Gaziantep, İstanbul 7 derneğiz. Ben dernek başkanı falan değilim. Yalnız bu SSP hastalarla ilgili bir çalışmalarımız yok. Sıkıntılarını dile getirmek amacıyla biz uğraşıyoruz. Biz hiçbir zaman para pul peşinde değiliz, rant peşinde değiliz. Yani bu hastaların bu duruma gelmesine aşılar mı sebep oldu? Bu hastaların bu duruma gelmesi aşıdan başka bir şey yoktur. Elimizdeki liste mevcutlarımız vardır. Hastalarımızın %95'i 99 2000 yılında. Neden 2005'te yok, 2006'da yok, 2001'de yok, 78'de yok, 96'da yok. Yani ağırlıklı bozuk aşı ya da fazla doz yapıldığından önce süre sonra bakanlık fakültelere tamim yazdı. Aman SSP tanını koymayın. Şimdi benim elimdeki liste 300 kişilik bir liste. 2008 tarihine kadardır. 2008'den sonra tanı vermediler bize. Neden vermediler? SSP artı epilepsi. Bu isoprosin imnovir denilen bir tablet var. İmnovir SSP epilepsi denildiği zaman SSP kayboluyor. Sadece SSP için tedavi oluyor.